Hello, ka nam mipi te. Hello, ka nam mipi te ho. Tuni nikho in jan lha video chomcha ana kipost Brother Rothang, amaho insung chungchang thu chomkhat ana kipost chu. Ama ngailutna le insung mite ho ngailutna ichan, nachan najal uvin ti tau. Tuni nikho in ama itobang lomlom ato uva ahilou le iti lomlom a boina anei ham ti chu ahenom tampin ina um uvin, chijeh a chu tuni nikho a hi details tah a chu, details ti le achen achai lomlom chu kisei thei pon tin. Ahivang alhangpi khat chu ina het thei ding uva tuni nikho a hi athah beh a kihoulim khom ding a chu Nobody Production ho thalheng a tuni nikho a hi Brother Lilin toh keini hin kaga che uvin tuni nikho a hi ga kihoulim khom a chuteng le achanu dammona hi itobang hi a cheu teng le masanga chu sum ijat nasuhlut uva, tu hi ijat vel ngai nalai ding ham ahilou le, tua hi mabana hi ichan a boi nalai ham ti ho chu tuni nikho a hin kihoulim diu ahin. Ipi hile, hiche ho isei masang uva chun Brother Lilin jong chomkhat thu hin sei te din tin. Kipa min sopi u le nao loi le pai te jouse, nei ngailut le nei support na jal uvin, tuni nikho jong hi nangho jal a video sem thei a hung kit u ahin na. Jan lha chun Brother Rothang te in a kana che in, Kholai Len toh koma kana che in, video neo khat kana sem in hinla, hiche video chu dei bangin a details lhingset leng kana pe jou tapoi na. Hijeh a chu tuni nikho a hi mipi request dungjuia chu video a details lhingjam in hin sem uvin nati jeh uva chu tuni nikho a hi kahin sem kit u ahin tin, ana gel khel pou hitin na. Tua Brother Rothang houlim masanga hin, kei jong houlim neo khat hin bol kit ing katin. Tua ama insung condition hi aboi mama jing, sum le pai lang, sum le pai langa aboi mama jing ahi jeh hin kei jong bol thei ima kanei lou jeh hin ama dinga hin donation kahin bol in, donation bolna ding group khat hi kahin sem in na, hiche Rothang kithopina tia group khat hi kahin sem in. Hijeh chun koi tabang u le nao, sopi u le nao, loi le pai te jousen ajao nom chan in hiche group ma, group link hi description le comment box a kahin koi ding ahin tin, thon louva nei jaopi teitei diu vin, tina sangpen kahin nei kit in na. Chujongle hiche donation sum hung kibol ding hi tu ahung lhun din 31, date 29 kah hi, Friday ni kah hi hung kisukit in, chujou tengle pehdohna chu ana kinei ding ahin tin na. Hijeh chun u le nao loi le pai te hon ana gelkhoh cheh utin, Brother Rothang achanu janna dinga hin kithopina thei chan in ana kithopi ute ti chu keiman kahin seina ichan hita henlang, tuni pi jongle Brother Rothang ama phatna nape tau hite. Ipi hile tua hin kin sei masa kit ing katin, tua nachanu dinmun hi na, ichan napha u hitam, chule iti anatna hung kipan a, tu dinmun a hi ichan ho napha u hitam ti chu hin sei le chun phante. A details lhingset in na, ahung kipan a pat tu chan geiya sum le pai nasuhmang jat u, chule ichan ho anatna ho hi sang ham ti ho chu kichehsel ding hin hilchen o. Kipa um e. Ga sei ding jong chu jachat chu phat lam jong aum in. Ka ga gel a, hung kipat dan thusim chu sei ta di leng na. Hiti, Christmas masang ni ma pat na chu hung dammo ahi. Hiche Christmas masanga chu ahung dammo chu ken ilou them khat na kana gel hi natna hi ipi, sivei dan ahilou le tulai khosih nat chomcha khat ding dan a kana gel kha ahin, kei hin. Ahi chu anu toh hin sum lan, ka sum lona ho ahilou le dung a jong sum kala ji hon in, tichun kana jen hon in ahile. Keini gel toh ama natna hi ana kibang ahi in. Anatna hi ana serious then khat ahi in tin. Hiti chun ana kipui le le le. Kei chun hung pha tante ti a hi kana gel ahi in. Tuhin ka gel lou lam peh khat ka chang kha lhon in. Keini nupa hi ka gel a ahile hahsa ka sen thu hi ka sei thei behseh ahi in. Tua anatna pa hi Christmas lai a chun khatvei houin langa neipui hon in tin ka ga pui ho suh hon in chomkhat jong tou jou lou hileng kahung kile pai kit uvin. Tichun aloi gol ho umchan thang sigun set na in khu an mang in. Tichun hung dammo dan hi, hiche lai dunga chu hung serious jep, hung serious jep ma, tia chu hung khoh jep jep ma hi. Jou chun kalung adon behseh phen hin apu te ho koma hin sum le pai hi kathum in apu api te ho in jong alungset thei uvin. Hiti chun Amahon eipohdoh pi kit un kajen jing uva le. Pha jong phachom deh lou, kim jong kim deh lou. Hiti chun aum um jeng tan ahile. Boi mama jeng in. Tichun, nikhat hi, apu hi ahung suh in, apu in jong, he o, doctor phatom khat na ivetsah lou leu. Boi tan, boi khan te chi hoi ta te asima vetna, tila natna chu ihetdoh uva pha ahi, ati ahi, aman jong ngailutna neitah chun a u jong, a u le atunu chu apotouvin. Hiti chun ahin jen u le. Ipi tam thisan test ho, alou le ipi ipi atham test ahin bol a natna hi. Keiho gel lou lam beh khat na hi ana chu kha in. Hiche chun ni thum ham ni li ham chu Senapati in kaum uvin. Senapati a kaumna chung chun a chun ale nikhat hi. Mun chom in che tauvin an, ati kit le kei chu insung genthei hahsat toh. Kadeh kabeh jeng hin sei ding kahepoi. Hiti chun apu in, apu le pi toh hon olmo hih un hin, olmo hih un. Eiti uvin amanin, amaho makaina a chu hiti a chu. Kohima lang chan geiya chu kana um u ahin. Kohima langa jong chu, anatna hi kahet behseh lou lai ahin. Amaho boi khan hita kei jong phone jong kabol ngam ji poi. Ahile. Hiti chun, ni ti se tam asei ji asah ji jong chu kaha het. Mission langa kium behseh lou, akium lou hi a chun. Kahet kham kham khan sei ding ahin tin. Kei hin, ijong kiti da ham o, tia hi kalungthim a hi, lungthim nom lou tah tah hin kho kaman man jeng ji ahi. Hia chun apu te ho ahin sasa, apu pi te ho lungset achang in. Hiti chun ahin sasa, ahin sasa jeng le alou kikap ho, alou kikhai ho chu. Sangko val mal hi ahin ti kit uvin, nikhat na thei ni cheng, alou thei khat cheng kikhai jeng dan ho ahin sei kit tan anu. Kei chu kalunggim mama jing lou a kikhai tho, ineo a pat na hitabang. Sang get sang ko a kikhai kiti ho chu, hejong kana het kha lou hin, ka insung a hin, tabang dinmun chu katoh kha ahi tai ahin. Ipi a kapat na ipi a kachai tham jong asei jong kahe hin. Hiti chun, kei hi, mistri natong mai mai kahi. Hita chu, toh ding imu le, na kitong a. Hita chu, ne mat mat te hin kho khat chu kahi. Akah lah khat le, kitot chavai le lu jong le. Ami vet dinga chu, kei chu, akhalah tave, alou le adoh hen hun, eiti jong mi um mai thei. Hiche ho chu langkhat na sei ding mihem hin a chun, thanopna, alou le loi gol lah a, ga tot chavai kitho jong, kei hina khat jong ahi. Iti sei dam. Alen tong kiloi thei, neo tong kiloi thei mihem khat chu kahi. Ahinla. Hiche kachanu dammo ahi. Ken, kagel lah jong jao lel, gel jong kagel phah lel thu hi, tam hi phet na hin. Sum le pai le ho hi. Ijat chet vang asuhmang jong kahepon, apu te ho vang hin, aliu gap set jeng tauve apu te ho jong. Apu te ho chunga kakipa dan, apu api te ho. Kah lah a, king le kang a, angailu, eilungset ho. Hiti chun, hung kikhut sah sah leu tia chu chan hi kan phah u ahi. Ati sei da tang te. Sei ta, sei ta. Pa tang te. Tua anatna ho hi na. Ichan a pha hitam chule, masanga ana nat, hung kipat tilai sanga pha dom hi, ol dom hitam. Ahilou le anatna hi ijat ho tabang ahi dem. Chong chu hin sei o, hin hilchen o. Details lhing sel in. Anatna pa hi le a kidney ati ha, atiang le a heart ati kit uvin na. Atiang le a BP jong nem thei lou hi. Ti chu hin, tiang chu anatna hi. Le tua hi, akijenna hi, in langa nahung doh hi na. Tua hi doctor na le jot kit diu hi, ole, hitia in a na kijen dan diu hitam. Chu chu amaho hin ni 15 ahin tep peh uva ahin sol u hi ana. Ale ahung doh ding nilhah uva chu ha, ana lel kit phet na hi. Ni 12 ahin tep peh u hin. Ni 12 masanga vang hi, hilang khu lhun kit teitei ding ahi. Kigong ahin. Ahinla. Ima jouse hi. Igelna lang lang hi, hahsa kasa jin. Sum le pai hin lang, pi lang hi jong le. Ajeh chu kei hi. Ti sei dam in cheng lou te kei hi chun kalung aneo jin. Alona jija le kihe dih lou ahi. Ipi hijongle doctor ho asei khat na chu um kit le mai in tin. Pathen in pha asah le sum le pai ho jong hi alam lam um tante kati kom jong um jin, mihem hinan vang kalung aneo jin. Neilou genthei te kihi chun. Ti jongle, keng le kang a u le nao koma sum le pai ga thum a, ga lhai le le jeng jong hi. Ti sei dam, tolop sang lou te kihi chun, mi tahsan a kilhing jou jeh hin. Hiti natong mai mai khat in sum asang, asang, alakh, alakh hol kiti chu, kei a dingin vang upai mong mong lou ahi. Hijeh a chu kalunggel khat kangaito chu hile. Apu api te ho koma ma a lhai lut kit na. Nalo lo neilo pe um kati kit ding kati. Chuchan geiya chu kalung mai hin. Che kalval jong chu sei ding adang jong kahe dih. Ale tua hi in a nan puidoh hina, doctor la pana hospital a kona in a nan puidoh hina. In um sunga hi, anatna hi hung serious kho ji em, ahilou le normal thana um nam tu le tu dinmun a dinga hi? Normal thana vang chu um dih ji poi, khat ve ve la, imu lou va jong katou khovah dih dih ji ve na. Ama jong, iti sei dam, akeng ho, lam ajot thei lou pa toh khun, keng khat ve suh suh le, imu thei lheh la um pa ho hi, khu hi, a stress tho lheh le natna hi. Nom tah jong kakichol man hon poi, nom tah keini ho. Ti chu ahi bou. Ole tua mabana hi sum le pai hina. Mai ne thei thei la, na insung mipi te ho la, na mai gom tan ahile. Hulai la ding nati lunggel hi nanei be nalai am? La na ding kiti hi, nge, mihem hina khat na chun kagel na hi, gel vangin. Neilou te kihi chun, mi tahsan a kilhom jeh chun, ahol ding jong hi, kihol doh ding nam ti jong hi, ahivangin. Agep hi la, anai tul tul jengin. Ni nga ni gup kal um tapon chena diu hi na. Hiche ahin, kalunggel vang hi aboi lheh jengin. Ahinla, chanu vang hi, jen dam teitei ding pa chu kagel in. Iti kagel vang ahi. Neilou te kihi jeh chun kagel lang pa hi. Che thei dam, che mo dam, che vang kahe thei poi. Tua hi, Guwahati lang mun najot uva ahile. Guwahati lou, Kohima. Kohima lang najot uva ahile. Hiche akijanna dinga hi, akijanna hi, ipi pen lampanga ahin jan kit diu ham? Kidney lang ho hi, ahilou le adang ipi pen a hung kijan kit dem tua hi? Tua chu dialysis bol ding tiu hi ana. Hichu bol teng leu chun aban chu ipi ahin got kit dem kahe pon, doctor ho lunggel chu. Chi dungjuia chu kihung che kit ding ahi. Kavang phat leu hung, nikhat ni ni kal ka um lou ding, kavangsetna le. Hapta khat tha kit mai thei u ahi. Chulai pa vang chu kasei thei poi. Dialysis hi, khatvei bou abol diu hi, ijat vei ho tabang hi abol diu a naginchat nam nang? Kei vang chun kahe poi, amaho ahin bol teng leu chun ichan gei dinmun ahin phah chu chu. Alhun tah kasei uva chu, imacha chu kahet lou ding ahi jengin. Alhun uva ahin bol teng leu chun ijat vei bol ding ham, iti bol ding ham ti pa chu. Doctor hon ahin seipeh dungjuia chu, maban chu kihung chal kit ding ahin, lang pang vang chu kaha sei thei poi. Sopi u le nao te ho, achinchang chu in he tauvin a, details tah a chun in he, alhingkei ahilou vang chun, api pha pha vang chu in het diu katahsan tan, hichan chu, hichu chu hi na, Ruth Thang, brother Ruth Thang achanu ichan gei a, natna thu a chule, a serious e serious lou ham ti thu in het nau hichan chu hen lang. Tua hi kin seinom khat kahin nei kit in, chu chu hile, jani nilhah a, video kahin semna a chun, GPay account number kana pehna a chun, sopi u le nao ngailutna jal in, tulai mi sum le pai donation bolna a kitah lou tampi um in na, hijongle, kei tahsanna neitah a ka account kana pehna a, tahsanna neitah a ka account a jong sum nahin thot uva, gel sanga tamjo phajo a, sum le pai ti ho jong nahin thot jeh uvin, nachung cheh uvin seijou lou kipa thu kahin phong uvin na, hiche sum ho hi, kei jong nangho tahsan kachanna jal kei jong kitah tah na, hiche sum hung kithot u hi cheng khat cha nelou hila ama kana pe ding ahi ti chu Pakai mina kakitepna ahin tin, nahon jong, mabana nakithopina thei chan uva, brother Ruth Thang insung mite jong nahin kithopi uva, kei jong kajo chan a kahung pan jing ding ahi ti chu keima kitepna ahin tin, tuni khoa dinga video kahin sem nauva, seithei seima kahin sei nauva, mihem hi jeh a suhkhel bolkhel tampi um ding ahin, hiche kasei lhinglel, kasei khel, kasei uva chu nei ngaidam uvin lang, mabana jong, Hitia abuina in kitosot tu jing nalai diuvin, so in kitosot nalai diuvin temna sangpen kahin e. Video kahin bol nau hichan hitahen, kakipah e, damsel tauve.